Yn sgil ar gyfwn Covid 19, fe dderbyniodd Ysgol Dyffryn Conwy gyllid gan gronfa fferm wynt coedwyd Clogeinog ar gyfer archebu, argraffydd 3D a deunyddiau i gynhyrchu visors i'r feddygfa leol a hefyd cartrefi'r henoed. Rydym yn edrych ymlaen i weld y gwahaniaeth fydd y gronfa mae'n ei wneud i'r gymuned wledig yn Sir Conwy a Sir Ddinbych. Roeddwn yn ffodus i dderbyn y grant yn ystod y pandemig er mwyn prynu'r deunyddiau ac i'n galluogi ni i gefnogi'r gymuned a cynhyrchu visors ar gyfer y meddygfeydd lleol a cartrefi'r henoed. Roedd rhain yn anenrheidiol ar gyfer y staff oedd yn gweithio yno yn ystod ar gyfwn Covid 19.